Aya. Hello, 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 good morning. Haino hai lamsogo norok jotono no ani kwtal vlog o tini. Iya bangkhe ama, beno nugui mankha na thaisingo ang bachakha, bachamani hoite start khaikha. Tini ni vlog jotono parao nukho ang, hingkhe tini khe wansukha, tini ni dino ang tam tam khai, hingkhe bachaphuru ni hoite start khaikha vlog, bua humani hoite norok nugui mankha na, hingkhe tabuk hingkhe bua rok hubaikha mwkhang rok subaikha, hingkhe twi nungya kho tabuk, nongno welcome khai paikha na ani vlog o hinui phat phat start khai tongkha, hingkhe ang tabuk twi rok nungya koi tini kisa ri rok sujaknai tongo, hingkhe ri rok suganai, ri rok suya koi paikha hingkhe nongno ang tini phunuknai tam tam khai tini ni dino, hingkhe first te no nailaigana yang phaising o yang kunu kwrwi. Yang bai simi si. Bo tamjani khai tongo. Hingkhe andra gundra. Tanti bisingo talang phunukna bono hingkhe. Watwi de wano jani nokha saimaya. Ehe. Kisa ogo wngkha. Hingkhe haiphano phat phat ri suwi lamai rwgana ma camera kwchak wngkha. Hingkhe malainai norok bai ang tabuk ri sui paigana phat phat khe. Obo khe ani kaki, bo awang sugui tongo, guriyani awang, hingkhe tangwi bo awang suk ang norokno sai khwna rwano. A few inches later. Lengsuka. Tabukno ri sui ri lam paio. Ko mwkhang rok kisi kisi. Nangbaikha. Ih, kori. Sui rwbaikha. Tabuk tini nana songro, ang nana songro, sorry. Ang kusungro mami song, mami song ogo mai khilai rwna naio. Bini jethi kotor thwimani bagwi, hingkhe bo to bwrwi bwla, hingkhe 3 din chawi rwsinai hai ta, hingkhe oro no bini kwkwi bo phaijak, Goinamarani. Go clips kalai thangkha. Hingkhe borok miliwi rwlaisinai ta iko. Hingkhe ang nongno borok tam tam khai tong talangwi phunukgana. Iko oro hwnkha hwnkhe mami awang bwthai khaina nai tongo, mane khai tongo ta hwnkhe twi bungni bagwi hwnkhe nokni mami songto kunu tangwi maya hinwi khwnao, mane jara je mai khwlai rwnai borok hwnkha hwnkhe kunu tangwi maya pho. O bagwi jara Hindu rok kaijak, tei ukurok ta kaijak bihik bwsai gwnang rok borok simi se chubachu khaipai mano, hwnkhe ama khoroksa tei obo khoroksa mami bo mamui song tongo ama khe ayang, hwnkhe amo khe mami hwnkhe amano help khai tongo awang rok se rwya koi, hwnkhe borok dui jona miliwi mamui songnai. Sakni chocolate pai tongkha. Hore ano, ano rwdi. Iko nukha da, bo bwswk guak kwkak phano bo bwswk bwkha kaham naidi. Bo kunu kwtwi chwngno chariyawi tongya, miya bo haino bini ama song bazarni kwtwi pai tongma se char phaio. Sticker. Ara bebak sticker tongo. Oh, sticker tongo na? Sticker tongo. Ani sticker bwswk naithok nang de. Am tam sa de. Sticker. Sticker. Amo ta boro thepanai? Yago. Bahai ang khulogwi yago thepai phunukgwn. Yago, yago phunuk de. Iko ani sticker. Chocolate chawi sticker mamani kisa thepai naigana. Hwnkhe omo agi chwrai rogo ang bo mankha agi chwrai rogo chao oino chocolate rogo manmani. Hwnkhe naigana onek din wngkha agi chamani thepaya hwnkhe tabuk thepai naigana. Tis nangya ekbar bai hwnkhe ang obono kaham khe thepai phwnangano. Iko yango khe ma song pailaiya wnglaijak, mami song, ama song, hwnkhe tei kaki khoroksa, borok miliwi chwng khe yang haino borok bai, borok mamui song hwnkhe chwng khe yang achugwi borok bai kok sai tonglaimani, hwnkhe tei phataro tamo mui song tong nongno phunukgano. Iko ani yak, yango hwnkhe kaki. Bwtwi kisa tong khumla. O, ang kwtamo. Kada guti. Naidi, awang bailingo bwswk thas thas khe tagwi yakwi ready khe tonwi rwkha ulo serna bagwi. A few moments later. Ang khe phungni mai chaya kho hinwi mai chai nai sinai, ri rok sukha, kam rok khaikha hinkhe mai o khuikha tei dati bo bachajak hinkhe. Naigadi lebu chaita raina kha, yang dal tongo hinwi. Yango tongo gudok bai sejna baja hinkhe mai chawi norok bai malai phio mano. Ang khe mai chawi yakwi rest khai phaikha, hinkhe yango hinkhe borok awang no serwi tonglaio. Iko omui tabuk bwtwi rwui songwi tonglaikha borok kaham khe. Hinkhe ang khe tabuk iko chakumra bosok sai tongo, nuka o achugwi mairok chai paikha hinkhe ba, tang hinkhe chakumra ama bai kam khai tongo, ma khelai mamui song tongo hinkhe, bai hinkhe ta tei saina aram nangjakya, o bagwi ang khe saima tongkha. Ta khe ang phungni mai chabai yakwi ani kam, tam swngkamo chakumra bosok saibaikha. Sai paijak o tungmani, tungmani o para o, para o aske tungo sadong chang chang khe yang yang kam choli tongo. Ayang mama song nok bo plaster rwlai tongo, khe omo khe ani twi no thaijak nukha na, khe oro bo kam choli tongo, khe yang hwnkha hinkhe ama song o yang mai khlaini ready khai tongo. Tabuk 11:30, 11:40 baijikha, hwnkhe 12ta ni swkang rok nango hwnwi nokno phunukgana ang. Takhe chwng awang chalaigana kisa awang swnamjak, hwnkhe awang chalaigana mai khlai rimani awang, khe awang chabai malaiya norok bai. 1 hour later. Tabuk hwnkha hinkhe eko kisa rest rok khaibai, awang chai rest khaibai, mwkhwi chanani jamra mwkhwi duita, duita jamra mwkhwi tujak mwnai, hwnkha hinkhe tabuk mwkhwi swnamwi tonglaio eko borok. Khe tabuk mwkhwi swnam pai yakwi chawi tamo wng nong nang phunukgana. Chanda. Chai paikha mwkhwi. Chao si muitu mano tisanani. Tabuk hwnkha hinkhe narikra chaima tong. Aske yokbaikha. Bahan buhun yokbaikha. Mama, debra si phul ma de si. Bwkhwnai rok, uff. Kuwaisa khe boi chum yokha. Norok chanai rok norok khe yokya da tang huha huha khaisa. Pura aske yokha, pu aske yokjak baikha. Ang to chaliya. Thikya. Tabuk Takarjala bazaro thangwi tongo. Tini Takarjala bazar. Tabuk kisa iko darani ro rang tisamani, rang tisawi yakwi bazar khaisinai hinwi, karon cash rang kwrwi kha. Hinkhe ang Takarjala bazaro tini bai hinkhe second time bazar khaina nai tongo. Kakumung naigena. Bwswk ba aro? Nawan. Bumu jotono ek nala. Kana khabo kaisa. Oro khe sora pai tongphuru iko kaki no malai rwo, khe bini mwkhang phunuk rwsio nongno. Tak khe tiko chana rok pakora rok paina phailaijak, kisa chawi nogo talang thangsinai hinwi. Khe ayang nokha bo soma marung sukha, ekdom no bazar pura chukti se chirikhok laijak, nokha somkha bazar bondo khai dinai, hinkhe chwng phat phat nogo thangnai tabuk. Nokha soma marung. A few moments later. Tabuk khe phatwi sui tongo bazar ni phaiwi. Omo uaising phatwi. Wngkha tok bahan. Tini rwkha. Tini ang no mamui ma songsio, karon ama lengjak sukha phungni simi mamui songmani bai hinkhe mai songwi rwkha. Bobo lumjak luma hamya ko hinkhe.